Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How
sun. We've no less days to sing God's praise than when we first begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Dihamuna amanami nanami ruas di HKP Jeruju aparatikyo patapauta mapartangyangan uik na pinatupan di Huriata adarak suta mulai jumulo behita martangyang di beka sarwat tabi pas hata pungata tutuata martangyang naho maita Amen. Tabuji maribata marite
buku de nomor 400 pelalu esar etolu. Mar hite-hite guar di bata ama, dohot guar anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar di todi porbadia, nat mapalangit, dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani, hudul di atas habangsa na tibbo, jala marmulia, jala akarabu ni pahianna mangkohi bagas joro. Jong-jong di atas suru-suru al saripim, jala macijon na sida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot, hamuliaw na tibion. Haleluya, martangiang mahita. Ale de bata si tolusada, de bata ama, anak dohotod di porbadia, nama dok mauliate maha tuho, ala di toppa di palua jala perbadia iho hami, hinorhon ni asido tolong ni roham na gudangi, saya ramoti mahami di bagasan parmarahan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di pohal nami, Tuhan rajaonmu na di benua gijangi, asa di cipujion nami ho, mar hite-hite roha, dohot hata nai baru. Amin. Epistel dita di sadarion imana dienet sian sada musa sada mamuka maisian ayat 26 sahat rodi ayat 30 sada musa sada ayat 26 sahat rodi 30 sada tajahama margati sorin dungi makuling musema di bata tole ma tatopa majolma tu piru rupata tu dos tu pangalahotta asa dirajai dekke akada di laut doho pidong akana martonga-tonga langit dohot akador biak rori sadok tanoon nak sude gulok-gulok akada marjir di atas tanoon. Jadi di topa de batama jalmai tumiru rupana rupana di tiruato de bata laho manopa ibana bawa dohot boru-boru nasida di topa dungi di pasu-pasu de batama nasida
nina de batama tunasida marpino pari mahamu asa sopar hamu jala goi hamu sadok tanoon jala paduduk hamu jala rajai hamu deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit rodi sude binatang akana marjirir di atas tanoon dungi nina de batama boti mai nunga huleho tuhamu nasa suasuanan nama parbuehon boni Sadok disadok tanoon tanoon rodi sudi hau akan namar perbue siswanon bain panangamuna mai alayang ko tu sude akka binatang ni tanoon dohot tu akka pidong namar tonga-tonga langit rodi sude nama jirir di atas tanoon akka namar hosa di bagasan bulung ni akka suasuanan manak haleon bahen panganonna gabi majadi ma songoni dungi tilik de batama sude na tinumpanai jadi maring kasi tu dungbot niya orang maari muse ima ari paunopon ima hata di debata martua do akan atumangi on hata di debata jalan opiausa amin. Asiniroha madihamu doho dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Horas madihita saluhutna hatani tu hata ujahan jabita di pertanggiangan borginon tersurat mai di Yohanes bidusada mamukasan ayat 20 sia saharo di ayat 34 asa tabuk kabima bibiltam asa tapai huti hutma songonomma hatana disi torang ni arinai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi jadi di dogma odo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion ibanado nahudoki sian pudiku ro sadahalak naung jumulo adong asa au ai perjolo hiando ibana
aupe dang hutadda ibana alai asa tadap ibana dihalak Israel ubay naro au madidihon aek dungi dihatidakon si Johannes ma ninnama widado todii tuat songon darapati sian banua gijangi jalamian di ibana aupe dang hutadda ibana jolo alai ibana namar suruau madidihonaik ido madok tuau ya tusi di daho tuat todii jalamian di ibana do sididihon todi parbadia asanunga huida jala huhajongjokon ibana do anak ni debata olak nido pajahayon taringot tuturpuk hatani tuhatta huria nani haolongan ni tuhata di bagas joroon songoni nang di bagas ta ganup marsada-sada waeng ima namangihuton sada parsauran nabadia di bornginon marhite-hite partangiangan tutu hata di debatam paingoton maneng dibaritahon marhite-hite partangiangan di bornginon takas manugu-nugu hita marhademuan ima tuminggu Pentakosta na tapestahon di minggu na salpo ima taringo tu toddi parbadia ima na dibaritahon ni si Johannes toddi parbadia toddi ni debata naungadong sian najolo taga so adong dope portibion songoni nang Tuhan Yesus Kristus na mabaritahon barita na uli Tuhana Israel nang hita sa hatutikyon na mabaritahon dibaritahon si Johannes naung adong jumolo sian ibana na jolo na marhadamuan may naung adong do Tuhan Yesus tuhatay tagan so adong dope portibion jala marhadamuan maturpuktay tu natajahan aking epistel beta tatoppa ma jolmai tumiru rupanta tudos tu pangalahota ninna debata makatay di si tolu ima debata dohot Tuhan Yesus Kristus dohot toddina ima toddi porbadia asa ditoppa jolma tumiru rupani pajowon natului ima debata anak na Tuhan Yesus Kristus dohot toddi porbadia disido nang pajowon marhite-hite turpukta di bornginon asa anggiat aka na marhaporsiaon tutuhatta Yesus Kristus asa saitoktong ima marharoroan ngoluta mabaritahon barita nauli ima tu debata tu anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu toddi porbadia molo taula aka ulaon na taula di hasyanganon ima ulaon aka lasniroha do ulaon pangapulion do aka naboy taula lan na asing dope nauli na denggani marharoroan may sian huwaso ni debata jalasanga may tu debata ama anak do toddi porbadia iko tusido pajowon ni aka na marhaporsiaon tu debata tu tuhatta Yesus Kristus
Buado bahinota laho madalani perdalanata di ngolon asa hobar tu pajuwon na tului, asa hobar tu ulaon na tului, ima ulaon ni debata, ulaon ni anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia asang giat miani dihita aha mananang sipatu pauta ikomia dohita di todi ni debata ima todi porbadia. Idonay hati dakon ni si Johannes di son torang niari di da si Johannes ma Jesus rotusi di dogma oddo biru-biru di debata na mamorsan dosa ni portibion ibana do nahuroki siyang pudiku rosa halak naung jumolo adong asa au ay parjolohian do ibana jala disima didokon si Johannes dungi di hati dakon si Johannes mah huida do todi tuat songondare pati sian banuagi jangi jalamian di ibana aupe dang hutadda ibana na jolo maneng jolo alai ibana marsuruau madidihon aek isedo ibana imatod dini debata. Jadi didokon si Johannes do arong do naroan non siap pudiku na belga garu mabuka ima talini hasutna maneng sipatuna dakpat tasau ninda ibana lapatan na disi ala na pinarguguan ni todi ni debatado ubahin na boy si Johannes madidi Jesus ubahin na boy si Johannes laho patupahon padidion tujuhan Jesus anggo sian hadirion ni si Johannes dang tuk ibana lau mabuka tali ni hasud ni si patunaipe maneng ima alas ni si majuza nai dang patut ibana aha do mabahin ibana patut ima tod dini debata. Jadi laho pasangap debata laho ro tutuhan Yesus Kristus anggo sian dirita sadiri dang patut kita ro tu ibana ala pinargoguan ni tod dini debata ima todi porbadia ido mabahen hita tuk laho pacupang dohot debata. Jadi tong masay gogo situtu jala berpengaruh nabalgado ima pakorhon ni todi porbadia tuaka hita namar hapor siaon agosian hagiot ni perdagingota akan narikot di perdagingota datung tuk hita saunari merpungu di bagas coroon datung tuk hita merpungu di bagas tabi akan di bagas nuaing di ruas di huria alai ala na pinarguguan manang nirupan ni todi ni debata gabe boy ma tabe-tabeta akayana kota tatogu-togu aka keluargata ditogu-togu sada ama aka ina di bagasna manang ina manogu-nogu di tonga-tonga ni bagasna asa anggiat patupahon ima sada pertangyangan nabadia songon di bornginon. Jadi pinarguguan ni todi ni debatado ubahin boy hita ro mangalualu ro pasangapon debata di bagasan tikyon songoni donang di bagasan pernguluat tasiganupari todi ni tuhatai ima todi porbadia mangurupi hita manada doho mangatusi nama sanoaing doho nasomasa dope dijuluta tujuluan nyari todi ni batado mangajari hita asa sairade hita laho mangadupi namasa di bagasan ngolu taun dohot paingoton hita asa unang mangalahkah hita tu dalan nasoture marhite-hite turbuk taun
dipaingot do hita masa ibalgasi tutudo ima pengaruh maneng ulau ni toddi ni debata ima toddi porbadia di bagasan ngoluta di bagasan ima perdalanan ni hita di hasiangano godang naboy mambeta-beta hita asa taulaon aka narorang nasudinggan nasauli di adopan ni debata alay ala semian toddi ni debata di hita ido mangurupi doho mapergugui hita mangatusi mangajari hita asa dau hita sian akka naso degan maneng naso tamai jala manogu-nogu hita mangulahon akka nauli na degan mangiu mamuse sia tupuk taboy maberingot tadisi di baritahon si Johannes do Jesus ima biru-biru di debata biru-biru ni debata marharuruan may na diingot si Johannes do namasa di si Abraham namasa di naposona Abraham ima na niigil ni debata si Isa gabe sada parsobaon manang sada pilihan tu debata di somma dipaingot tita HP na biasa dipilihon tu debata manang pilihan tu Tuhani dipasahat ima biru-biru na nipahaman ni si Johannes ima ro biru-biru di debata ima anak di debata ima Jesus dang holan mabaritahon barita nauli alay na dibuat do ibana gabe sada songon biru-biru tu pamotongan asa manesa dosa ni jolma. Jadi dibaritahon si Johannes doi di bagasa turpuk tahun naro Tuhan Yesus Kristus anak di debata biru-biru di debata laho paluahon jolma sian dosa di portibion asamian di habadiau waso ni debata na patupahoni asamian jolma di habadiau laho mangula habadiau ni totu ikon tongdo ulau ni toddi perbadia guarnama toddi nabadia asa ulaun nama baritahon barita nabadia barita nauli akka jolma di hasianganon jolo ditobus debata may marhite Jesus Kristus gabi miyam mahita noaeng dihuaso ni toddi porbadia laho mabaritahon barita nauli asa anggiat hita di bagasan habadiaon di debata mangulu di bagasan habadiaon di debata saor toddi ni debata di bagasan hita laho mabaritahon nang mangula akau lauta na maragami jalatuk mahita badia ditikion saha rodi harorona sogot say toktong hita mangulu di habadiaon ni debata. Jadi dari penciptaan kita jatuh ke dalam dosa. Setelah jatuh ke dalam dosa, Allah mengutus anaknya Tuhan Yesus Kristus melepaskan kita dari dosa agar kita hidup di dalam kesucian Allah dan memberikan Roh Kudus ke dalam kehidupan kita menjalani hidup ini asa mangulu hidup di dalam habadiaun atau kesucian selama-lamanya sampai kedatangan Tuhan Yesus kedua kalinya. Jadi kehidupan ini sudah dirancangkan oleh Allah di dalam kehidupan kita. Jadi apa yang mau dikatakan naneng pasahaton di debata tu hita di bagasa tikion asa marbarita nauli mahita di ngolutaon jala marbarita nauli
di bagasan habadiaon ahado si barita honota ima hasasani dosa ima haheheon ni Tuhan Yesus Kristus tumubus sita ido si barita honota dingoluta tadamay siyan aka parangita ganup marsada-sada nasay toktong maparangihon ima ulaon ni toddi ima ulaon habadiaw idon na taula ganup tiki ganup ari ganup minggu ganup bulan nang ganup taope nang di perdalanan ni ngoluta na manoktongon na di hasyanganon ido na sapasahat di ngolutaon jalan na taparangihon ima asabadia mian di bagasan holong manang mian di bagasan kesucian nasian debata. Jadi mulu martangiang pehita asa tabarita hod barita nauli. Mulu marminggu pehita asa tabarita hod barita nauli. Asa buah asa lambadia hita asa lam taingot ima naung tinobus di debataro hita marhite Yesus Kristus. Jadi molo talakaho pelaka ni ngoluta ulaw ni debatana ma ulaw ni Tuhanina ma tangarong be ula-ulata sendiri alay ulaw ni debatana ma namian dihita. Jadi molo taula pe akka ulauta di akka parkarejuatay sebenarnya saluhuna ulaw ni debatadoi asang giat boy hita laho manugu-nugu keluargata asang giat penghasilatay boy tapake laho manugu-nugu akan nagali. Jadi saluhun na hape ngulutaon ula-ula ni debatado tama mahita pasahato dirita tu debata jala miyam mahita di bagasan toddi di debata laho mangula ulauta lomo ni rohani tuhatai tapadaw ma aka ulaon nasudenggan taparangi homa parangi ulaon di toddi. Amen. Martangiang mahita Jehovah debata amanami na marhabangsa di banua gijang mauliate ma di bornginon tuhabadiaumi ala dipargugui diurupi diajari ditugu-tugu todib dope hami toddi porbadia ima laho patupahon sada pertangyangan nabadia pasangapon guarmo di borginon jala ditugu-tugu hodo hami marhiti todimi mangula ulaon nami siganupari na dihasyangan dope asanggiat ulaon nami gabe ulaon nabadia ulaon nasangap jala marmulia mai pasangapon guarmo asimaruham ali Jehovah dihasyangan dope hami di tonga-tonga nami manang di habirang nami di zolo nami sipata adong do imagalubang adong lubang adong nabuhi Tuhan mangita-ita hami asa madabu hami Tuhan hulumon alay pargugoy mahami manadda sa luhod na ima asin roham ima barita nauli asa boy hupadaw hami diri nami siyan hahulumoni pinaingot ni todim toddi porbadia ramoti mahami di ngulu namion di hasyanganon madalani ngulu nami di hamaolon noaeng imanamasa virus na merazalila laho mangobra abrik ima pernguluan ni zolma di hasyanganon noaeng sian rohabiar sian kemerosotan ekonomi sian aga nabuhi masa parsahiton na asing hinorhon ni wabahi tuho hami Tuhan marhaperusan ajari hami marhite hito todim asamian hami di bagasan na hatiuron mangadupi na masa di hasyanganon
jalan mangadu hami roh hami tu arupamu tung salpuhom mana masau Tuhan sia jolo nami asa Maria iya marolo polop hami nang akapinopar nami sugut mamuji pasang guarmu nabadiai asi maruham ali Zahuba say pargugoy maruas di huria na patupahon ima na mangihuton parsauran nabadia di borginon di bagas nabi asa homa na manuguna sida sipata mungkin masa dinasida roh halosok ala di bagas nabi di patupa alayala to dimmian dinasida say tugu-tuguam mo donasida asa sisada parsauran habi di parsauran nabadia di bagas jorom nang pehuihuton habi marhite-hite live streaming marhite-hite media sosial alay sisada tangiang do habi asa anggiat ale Tuhan pasangapon guarmo nabadiay partangyangan namyon tau sanga may di guarmo ase maruham ale Zahuba tangihon hami marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Oleh Tuhan de batana marhabangsa di banua gijang mauliate mahupasahat tami tua dopan oleh Tuhan ala diperhasiak kudu pingulu nami jala dilihokko di hami tikki ale Tuhan lau maddalani ari-ari ningulu na pinasahap mutu hami sadari mani pasahat diobason di bagasan hahi pasod daging dohotod di hami sudi na ale Tuhan paso-pasubbo na pinasahap mutu hami di bagasat sadari manipa ali Tuhan gokdo pasu-pasu na hujalo hami sian ho alani ali Tuhan ajari mahami la mamakke pasu-pasu mi na makorhollo mo di roham Tuhan di batana marhabangsa di banua gijang nunga di patardas na posom ali Tuhan hatami di tonga-tonga nami ima gabitiruad di hami tarlumobi mamakorhot tu program ni huria nami HKBP ima syakat terpusat 5 tahun orientasi pekabaran Injil tahun 2020. Songo si Yohanes matutus, si Yohanes padidi patadaho Tuhan Yesus tuaka jolmana torop. Asa jolmana toropi perseale Tuhan Yesus dodalan ni hanguluan. Song-songoni manang hamil Tuhan ruas ni huriam di sadok pertibion. Gabi boy mahamil Tuhan lau patadaho Tuhan Yesus ido na gabi hanguluan. Alay perjolo mahami ajari Tuhan hami ma perjolo lau manada
ima anakmu Tuhan Yesus asa buih patol hasam itu akka jolma na di bagasan hagalion ale Tuhan jala saboy na sida mabuat haputusan gabe si ihuton anakmu Tuhan Yesus Kristus. Pas dorohan nami le Tuhan na boy do patol hason nami di ngulu nami molo di pargugoy ho hami ale Tuhan. Di batana marhabangsa di Banua Gijang di basok pele Tuhan rodo hami tujulum ima namasa mangaluhon namasa di ngulu namin di bason di sadok pertibion song-songone nang di negara nami ima virus pandemi COVID-19 na jo ale Tuhan naong mangorop pami jala jot tami mabiar ale Tuhan ala ni viruson di bahani ale Tuhan suderuas ni huriam dang boy pajupang di bakas joromon di pardagingon alay napele Tuhan di pardanguk kami sirang alay siyang giap mahal mi Tuhan dang namakurangi di parsoran nami dabadia di pertangyangan nami di batahan marhabangsa di Banua Gijang dang adong nahupangasahok kami di bagasang ngulu nami on law manalpuhoni malah go biar dohamil Tuhan law mangadupi alani ale Tuhan holan asini rohambo na hupangasahok kami di bagasang ngulu nami alani mangido hamil Tuhan ima tu pamaretta nami asal yodi nasida habisuhon siap pamaretta no tibbo le Tuhan satu na perturu asaboy nasida le Tuhan memprogram poboha gabi siulon nasida asaboy nasida mabay merencanahon asa humatop ale Tuhan bodi atasi viruson suang-suang ale Tuhan tuak kadongan nami ima akat tim dokter para medis nasida do ale Tuhan ujung tombak di namasaon alani pergugoy nasida le Tuhan asa unang gabe adong di nasida biar laho mangulahon ulaon na laho mangubat yak kadongan nami na di bagasa persahitoni Tuhan nung nagudang ale Tuhan nung marujung ngulu alani sahiton mangidu hami tu adu pamu ale Tuhan asa salpuhom mai ima virus pandemik COVID-19 set tonga-tonga nami ale Tuhan debatana marhabangsa di Banua Gijang holat tuhoro hami ale Tuhan mangaluaru dang adok pangalualuan nami di hasianganon Tuhan debatana marhabangsa di Banua Gijang song-songoni ale Tuhan nang ruas ni huriam di dia penasida ganuk marsada-sada tuho maho pasat tami ale Tuhan asa tong mahola Tuhan manggonggom nasida jala asa nasida pili Tuhan tuhoma nasida mangalualu asa adong di nasida pos ni roha di dalam dalani nguluon suang-suang nang ianakon nami pili Tuhan na dosiak kami manang najonok tuho do pasaton nami nasida ganuk marsada-sada tuho dari Tuhan di perdagingon hami do napunayanakon alayang ko ditodi hodo ama nasida le Tuhan tuho do pasaton nami sudi ianakon nami le Tuhan suang-suang nang akasi solhot nami Tuhan debatana marhabangsa di Banua Gijang na pos doruhan nami le Tuhan ditik kenajok pohon na boy do hami le Tuhan ruas ni huriam marpungu di bakas joromon mamuji pasangat pokko le Tuhan debatana marhabangsa di Banua Gijang tangyang naman hupasat tami holam mangasahon guarana mu Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami maulia temadiho amen. Thank you.
Tatangya kuma piliaton tuadopan di bata martangiang mahita. Ali di bata amanabi na di banua gijang horo-haroran ni salut sileho-leho na denggan don nasaw libasa na mauliutus. Upasat tami masenalehom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti sa prasi ang hami pilihanon, pati bulhon harajom itong-atongan nuhuriam, doho di portibion. Buhay marohanabi marhite-hite todim, asalam tadahabi godang ni sileo-leom itu hami, asalam girgir hami madok maluyate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rapi tamangido di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harazommu, say South malo manorham di banua tongon, son na di banua gijang, leo matuha sa rohangulut siapari, say sama dosa nami som panesa nami, di dosa di luan namar dosa tuhami, unang hami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pamago, ay hona puna harazaon, do tagugon, Rodi hasangapos sa liling nililing na. Amen. Asinirowani Tuhan Yesus Kristus. Do tolong ni rohani de bata ama. Do parsauran ito di porbadia mana mga ramoti. Jala na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras.